Енді осы жаңа жыл мерекесі қарсаңында студиямызға таңғалдыру өнерінің шебері Самат Рыскелдиевті арнайы шақырып отырмыз. Добрый вечер. Мы рады видеть вас в нашей программе. Самат, қош келдіңіз. Қош көрдік. Сен де өткенде уәде беріп едіңіз. Біздің информбюро көрермендерін арнап, осы жаңа жыл тауық жылында бір жаңа көрініс тарту етем деп. Иә, жаңа жылға арнайы өзімнің дайындап, өзім жаңағыдай көрсетіп жүрген сиқырлы номер бар. Олай болса, рұқсат болса көрсетейін. Көмекшім шақырайын ортаға. Көмекші керек болушы сізге. Шақырай көмекшіңіз. Иә. Ну, бұл енді сиқырлы қорапша арнайы осы бүгінгі кешке дайындап алып келіп отырмын. Бұның ішінде не бар енді? Бұның ішінде қазір енді өздеріңіз ойлап көріңіздер, не бар екен. Енді сен не бар деп ойлайсың бұның ішінде? Волшебная палочка. Енді бірге көрермендермен тамашалайық. Олай болса, қорапшаны ашып көрсетейін бірінші. Ішінде не бар екенін? Ішінде жоқ сияқты. Ары қарай кеттік. Ничего нет. Ештеңе жоқ қой. Ничего нет. Олай болса, ары қарай жалғастырайық. Қорапшаны жабамыз. Бір кез келген сиқырлы сөздеріңіз болса, соны айтып жіберсеңіздер. Симсалабим. Мен енді ақылай мақылай деп қояйын. Аха. Олай болса, қорапшаны ары қарай жалғастырайық. Ашамыз қорапшаны. Так. О, интересно. Тағы да қараймыз. Тағы да ештеңе жоқ сияқты. Енді келе жатқан жаңа жыл. О, әссәлем. Да, здорово. Енді Самат, біз тауық жыл деп жатырмыз, мынау әтеш қой. Енді әркім арқылай атайды ғой негізі, жаңағыдай тауық жылы дейді, біреулер қора жылы дейді. Енді мына Қытай елінде қызыл қораз деп атайды екен. Енді айтатын болсақ, бәрі сол бір жұмыртқадан шығады ғой. Сондықтан тауық жылы деп. Енді шығыс болжамдары бойынша осы тауық жылы қандай жыл болмақ? Ну, как известно, 2017 год – это год огненного петуха. Этому животному приписывают ответственность, решимость. Ваш артист обладает такими характеристиками? Енді айтатын болсам, мына тауық жылында туылған жандарды көздеген мақсатына жете білетін сондай жандар сол тауық жылында туылады деген. Сондықтан мына келе жатқан тауық жылы берекелі де мерекелі сондай жақсы жыл болайын деп тұр. Тауық жылы татулықтың жылы болсын дейміз. Иә, иә. Енді Самат, бізге берілген уақыт өте шектеулі ғой. Сондықтан енді арнайы дайындап келген тағы бір өнеріңіз бар сияқты. Соны тамашаласақ. Жақсы, тамашалай олай болса. Давайте посмотрим. Очень интересно. Ого. Ой. Неожиданно, совершенно неожиданно. Да, здорово. Бағанасы қоңырлау еді, но енді ақшылдау өкінді. Бұл енді ақ қораз. Самат, енді сиқырды кейбіреулер алдау, арбау. Дегенмен біздегі бүгінгі басты мақсат осы мереке қарсаңында көрермендерімізге қуаныш, мерекелік көңіл күй сыйлау еді. Осылай өнеріңізбен таң қалдырып, жан жағыңызды қуантып жүре беріңіз. Е, рахмет сіздерге де бүгін кешке шақырғандарыңызға. Спасибо вам, что вы нас удивили сегодня, и с наступающим вас Новым годом!